Коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗсене татса парасси, нумай хутлӑ ҫуртсене юсаса ҫӗнетесси, ачасене вылямалли лапамсене тирпей-илем кӳресси хулари чи ҫивӗч ыйтусем шутланаҫҫӗ. Вӗсене Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗ Александр Андреев хӑйӗн суйлавҫисемпе тӗл пулса хускатрӗ. Александр Андреев депутат хӑйӗн суйлавҫисене яланах пысӑк тимлӗх уйӑрма тӑрӑшать. Тӗслӗхрен, 2004 ҫултанпах вӑл Шупашкарти 29-мӗш шкулта пиллӗк паллӑпа вӗренекен ачасене стипенди тӳлет. Вӗренекенсене тӗрлӗ экскурсисене илсе тухса ҫӳрет. Акӑ нумаях пулмасть ачасем Шупашкарти ҫусӑр базинче пулса курнӑ. Шкул ачисем тутлӑ мороженӑйпа сӑйланнӑ. Александр Андреев каланӑ тӑрӑх, Шупашкар хулин Мускав районӗнче лару-тӑру лӑпках мар. Тулли мар ҫемьесем чылай иккен кунта. Паллах, нушапа килекенсем чи малтанах апат-ҫимӗҫ тӗлӗшпе пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Мӗн пултарнӑ таран пулӑшатӑп эпӗ вӗсене, тет депутат. Александр Андреев граждансене пӑшӑрхантаракан ыйтусене яланах татса пама тӑрӑшать. Ҫынсене ытларах коммуналлӑ хуҫалӑх, ҫуртсене юсаса ҫӗнетес, хваттерсене тирпейлекен компанисен ӗҫ пахалӑхӗ туллин тивӗҫтермест. Акӑ пӗрисене счетчик ҫинчи тата квитанци ҫинчи кӑтартусем пӗр пек килменни тарӑхтарать. Александр Андреев тепӗр тӗлпулӑва ертсе пыракан компанисен ертӳҫисене ӑса кӗртме шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов.